Seni Sedana sané mriki. Malih pisan ring alit-alit titiang makasami sinami, tumekap ring alit-alit titiang ring jagat Timuan, mangda ngwarang gong luwihé. Itu penyamlehnya. Anak angkon kayak gini ya, Kak? Orang ya. Kan ngelingan mobil. Ayo. Kecuali orang yang tidak dibentuk di Indonesia. Akhirnya pulang. Di rumah ada kegiatan di rumah. Jadi, mana Bang, mau lama. Mangku, truna né kalih itu. Truna ampun. Aduh, maju, mana? Itu kan? Itu kan? Ada. Itu dulu di ajang. Irika ring Tutuan riin. Iriki ring Sanggar Tutuan riin. Usan punika ring Melanting, ring Jeroan, wau ring Pelinggih Pegayungan utawi ring Pelinggih Ida Sesuunan sami. Ida Betara ring kanjenan mamasar galah kadi mangkin sampun jagi kakawitin. Mamargi yadnya mamasar galah kadi mangkin. Lédang Ida dané titiang kadi anut wau durus meneng dumun sareng. Mangku tegeh, mangda malinggih ring ayun, dané jero mangku kekeran, naler mangda malinggih ring. Pinaka pasucian Ida Betara Betari, inggih durus. Piranti sané mawadah dulang punika naler mangda kamargiang, kladol ring kramané sami. Punika sané ring ayun palinggih, margiang naler. Ring malantur, ayabang tigasan pinaka busanan Ida Betara. Inggih durus. Sané mangkin nglantur, ayabang canang cari canang rébong pinaka busanan Ida Betara. Pinaka ayasan Ida Betara. Inggih durus. Sané mangkin durus, ayabang padamaran singgih Ida Ratu Begawan, katur majeng ring Ida Betara. Inggih durus. Sané mangkin durus, ayabang pajaya-jaya singgih Ida Ratu punika jero, nika pacang manggih ring Pulau Perti. Banggiang punika, inggih, banggiang nika pawista raris margiang ring palinggih Ida Betara Betari. Ring arca sami, ring daksina linggih. mangda wénten makta damkar asiki, irika ring ayun. Sedana sané malinggih iriki ring palinggih Melanting. Inggih, durus. Durus sampun iratu iraga titiang krama, maring sané becik, duaning formasi pamuspaan sampun jagi kapawitin, sawisan nunas tirta panglukatan. Anak-anak daki bisa nyelekak. Kira nyelekak. Kan pagi. Kan. Désa lan roban désa sinareng sami. Indik piranti alat pabaktian duéné lan gong Semar Magulingan duéné jaga katunas rahinané sané bénjang. Désa lanang istri mangda meneng dumun iriki, riantukan malih jebos jaga wénten pawilangan karsa punika. Matur suksma. Lugrayang puniki gumanti ring Bapak sareng sami pangiring ring pamomong titiang iriki ring Désa Adat Lumbuhan kadi sapunika. Nglantur ring angga prajuru saking Désa Adat Selat Nyuang, taler ring angga prajuru ring Pondokan Prasangian ring Pura Penataran, sané gumanti nénten prasida titiang carca siki kalih gumanti sané suksmayang titiang. Taler ring makasareng sami pangiring Ida Betara Sesuunan saking Pura Penataran ring Pondokan Prasangian, gumanti ring kanjekan pamargi mamasar ring rahinané sané mangkin gumanti sané suksmayang titiang. Titiang nganganin krama iriki ring Désa Adat Lumbuhan, sané kaping pertama, nunas pangampura rikanjekan wénten pamargi panyanggra lan panyapa ring sapangrauh para pangiring Ida Betara sesuunan makasareng sami ring rahinané sané mangkin kadi sapunika. Nah, dumugi mapangapti titiang kasarengin krama iriki, dumugi pamargi wali ageng irika ring Pura Penataran ring Ponokan Prasangyang dumugi prasida mamargi antar lan labda karya, napi pinaka tetujon bantang pamargi prasida mapikolih lan sadia kénak rahayu makasareng sami kadi sapunika.